Nihin cu kan tlawm deuh ngai ko. Ruah sur caah phan kho lomi zong kan um lai i atu bantukin Bawipa nih caanṭha a kan pek i amah thangṭhatnak hmun ah a ra chuak khomi u le nau nan dihlak cungah siseh, online in a rak kan telpi khomi nan cungah siseh, nan dihlak Bawipa min in nan kut kan in tlaih hna. Kan caan hmannak kong tlawmpal te kan vun rem ta lai i thlacamtu kha a ra chuah khawh lo caah keimah nih ka ra cam chih te lai. Cun ka hin chawca thlacamnak kha a ra phan khawh lo sual ahcun Pu Ni Uk Man Hlei nih khan thlacamnak kha a rak kan ngeihpiak te lai. Khakha caan aa thlengmi si selaw. Nihin hi nikhua chia ko nain nihin a ra khomi hi mi van ṭha lawng te kan si. Zeicahtiah nihin thawngṭha kan thei lai ding hi hopoh nih nan theimi si. American ah khuasami Laimi nih tei kan duh taktak i kan tei kho lo taktakmi cawnpiaknak a si. Cucaah cun mi van ṭha taktak kan si timi kha nan sinah chim ka duh i atu cu thlacamnak le Baibal relnak thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai i thlacam praise and worship kha a cungah rak kai ko law cun thla kan cam lai i kan caan kan thawk ko hna lai. Baibal kan rel hna lai. Atu kan nikhua caan kan nikhua hi caanchia a si caah caanṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmaan i zuam u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak tein thangṭhat u. Thla kan cam hna lai. Nifa kan nunnak ah lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian. Minung kan si bantukin a caancaan ah harnak, lungretheihnak, tufornak a phunphun chungah kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah cu kan zeizong vialte na si. A zeipaoh can ṭha kan hmuhmi hi nangmah thangṭhatnak ca le nangmah sinah lawmnak bia chimnak can ah le Bawipa nangmah na ṭhatnak kan hmuh khawhnak a si khawhnak ding caah nangmah nih cangṭha hna hi na kan pek ti hi kan hmuh caah nihin hna zongah Bawipa nangmah thangṭhat dingin na hmaika kan ra ṭhan cang. Bawipa nihin can kan hman laimi vialte thlacamnak in siseh, hlasaknak in siseh, na thawngṭha biatak in siseh, kan thei lai ding vialte hi nangmah nih chimtu ngaitu kan dihlak cungah na thiang thlarau in thluachuahnak rak kan umpi law lam kan hruai law thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na fapa Jesuh Khrih min na sinah lawmnak he thla kan cam kan pa kan Pathian. Amen. I pakhat te keimah hi philh sualmi le a herhmi a um sual dah ti lo ahcun ka ra dir ti lai lo. Cucaah cun can ngeitu vialte nih nanmah le nan can te kha dir khawh ri zuam hram ko u tiah kan sawm hna. Sile kan zapi tein Bawipa ṭihzah bu tein dial khomi dial hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa he um ṭi a nuam, Bawipa he kal ṭi a nuam timi kan thinlung dihlak kan thangṭhat lai. Bawipa he lo cun inn ṭha ngeih zongah hna a ngam lo, motor ṭha ngeih zongah hna a ngam lo. Bawipa he cun rum zongah a nuam, sifah zongah a nuam. Bawipa he um ṭi a nuam timi kan thinlung dihlak in kan sak hlan te ah kan ke kan kor ummi kha a sunglawi tukmi ni le caan Bawipa nih kan phak tal caah Bawipa nih thluachuahnak an pe seh tiah ke or ummi kha minung pakhat pahnih cio kan i ti hna lai. Bawipa chuah pe seh. Bawipa. pe seh. Si thluachuah a hamtu vialte kan cungah Bawipa nih a let za in thluachuah kan chap chin lengmang ko seh. Amen. Si ahcun Bawipa he um ṭi nuam, Bawipa he kal ṭi nuam timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa he um ṭi nuam, Bawipa he kal ṭi nuam, Bawipa he ṭhut ṭi nuam, Bawipa he it ṭi nuam, Amah he um ṭi ahcun ngaihchia vansan um ti lo. Amah he cun zeizong a tling, Bawipa he um ṭi a si. Amah bel lo ahcun Vawlei hi zeihmanh lo. Vawlei hi Hallelujah. Amen. Ngaihchia vansan nain Ngaihchia vansan nain zeihmanh um kho lo. Lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi cu a nuam. Hallelujah. Amen. Jesuh lo cun vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. Inn ṭha lo ṭha sui le ngun Dawtmi dawtmi kum kum cheu hna hmanh hi ngaihchiatnak le ngaihchiatnak le lungrethei na petu lawngte an si. Jesuh he um ṭi lawng a Jesuh he nuam. um Jesuh ṭi he lawng um a ṭi u si. nuam. Hallelujah. Jesuh Amen. he um ṭi u si. Amah bel lo ahcun Vawlei hi vawlei hi dawtmi nu le pa u le nau hna, Bawipa lo cun inn ṭha ngeih zong an Ngaihchia hna vansan Inn ṭha ngeih zong an hna ngam lo, rum zong an hna ngam lo. Bawipa he lo lawng hna ngam i Bawipa he lo lawng nun a nuam. Na thinlung in ka um law, na thinlung dihlak in Bawipa kha thangṭhat. A caan um lio ah Bawipa na thangṭhat lo ahcun na ngaihchih te lai. Nihin hi nang le kei kan caah thawngṭha a si. Hawikom unau nu le pa Jesuh he um ṭi lo cu ngaihchiatnak vawlei chim lo kan tum vanram hmanh ah hin nuam le lawmhnak tling hnga lo chungsi bangin kan um hnga Jesuh he cun he ram hmanh ah kan lawmhnak a tling ko lai. Hallelujah, amen. Amah te lo ahcun Vawlei hi zeihmanh lo. Vawlei hi Sinah hallelujah, amen. Bawipa nangmah tel loin kan Ngaihchia nunnak vawlei hi vansannak in a khat lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi cu a nuam. Hallelujah, amen. Kan ram nih Bawipa an herh, kan nunnak nih nang an herh. Kan ramdangnak biakṭhiang cu thlarau in phuang law. Aw thang aw nem in kan chim, mikip nih an theithiam lo. Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Thiang Thlarau. ṭihzahnak na Bawi si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa, na mi hna na kan khamnak atu hal hna seh. Kan ram ca saduhthah in mitthli he kan ṭap tawn e. Kan ram hi phil hrimhrim hlah, Bawipa nang an herh. Dong thiam lo na bia phuang in, Dong thiam lo na bia phuang in, rawlṭam ti hal hmanh seh law. Kan chim a nuam khun kan ti, Kan chim a nuam khun kan ti, Bawipa nang he cu. Hi hlei dawtnak um maw na mi Hi lei dawtnak dang um maw, na mi hna nih an hngal lo. Kan ram hi Bawipa an herh saduhthah Kan ram hi Bawipa an herh saduhthah a si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa, na mi hna na kan khamnak atu hngal hna seh. Kan ram ca saduhthah in mitthli he kan ṭap tawn e. Kan ram i thil hrimhrim ah Bawipa nang an Dong thiam lo na bia phuang in rawlṭam ti hal hmanh Dong seh. thiam lo na bia phuang in rawlṭam ti hal hmanh seh law. Kan chim a nuam khun kan ti, Kan Bawipa chim nang a he nuam khun kan ti, Bawipa nang he cu. Hi lei dawtnak dang um lo, na mi hna nih an hngal lo. Kan ram hi, Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa, na mi hna na kan khamnak atu hngal hna seh. Kan ram ca saduhthah in mitthli he kan ṭap tawn e. Kan ram hi thil hrimhrim hlah, Bawipa nang an herh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nihin kan nun ning zoh tikah kan ram nih Bawipa a har. Nang le kei zong nih Bawipa kan har. Cucaah pumpak kan nunnak ah ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh inn ṭha lo ṭha ngeih lo ahcun hlan khawh a si. Sihmanhsehlaw ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh nang le kei nih kan ngeih lo ahcun zungzal nunnak kan sung lai. Cu kan sung lo nak ding caah cun nang le kei nih Jesuh Khrih cu ngei u sih. Na thinlung innka ong law na ke nawl zoh hlah, Bawipa lawng lawng kha zoh. Ngeih lo awk ṭha lo Jesuh, Jesuh zungzal dawtu kan thinlung dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Thlacam bu tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah, amen. Hosina, hallelujah, amen. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah. Jesuh, zungzal in dawtu, zung lomi dawtnak he a ka dawtu. Hallelujah. Jesuh, Nang le kei kan ca dong lomi Jesuh dawtnak nih an hngah ko. Sual phuhrunnak ngei ti loin Jesuh dawtnak nih kan hngah ko lo maw? Ka ṭhawnnak na Na lungre a thei maw? Na thil a ri sual maw? A dong lomi Jesuh dawtnak nih a kan hngah ko lo maw? Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh. Lam le biatak le nunnak. Sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun. Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi. Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun Ka nunnak a tlam. Jesuh he um ahcun nunnak a tlam. Kan herhmi vialte a tling dih cang. Bawipa na hmai ah kei ka Hallelujah. Ka tuahmi vialte a teinak cu ngei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling ko. Kan herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmai ah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Hallelujah. Jesuh he cun kan zeizong te hi tlam a tling. Minung sinak Jesuh he cun kan nun hi tlam a tling ko lo kaw. Sualnak pahrunnak um lo. Na thil a rit tuk ahcun Jesuh sinah na thil ri Bawipa nih na thil a zaangter lai. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling ko. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmai ah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan le caan zongah na fale thangṭhat kho ding dirhmun na kan dialter caah sumpa lianngannak ni vialte na ta si ko seh. Nangmah na thangṭhatnak ah hmuh khawh lo thiang thlarau kan lak ah khuaruahhar na cawlcang caan na min thangṭhat si ko seh. Damlomi vialte damnak na kan pek cang lai caan na min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat kho lo nun na ngeimi vialte thangṭhat kho ding dirhmun na kan dialter lang caah na min thangṭhat si ko seh. Kan lung a lawm tuk Bawipa tuzan le caan zongah na thawngṭha na kan hrawmh ṭhan lai i na thawngṭha pakhat pumpak kan nunnak ah thluachuahnak na kan pek lai caan na min thangṭhat si ko seh. Kan lung a lawm Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. An ṭhu lai. Tu bantukin a tlangthiang a rak chuak khomi zumtu u le nau Khrihfabu hna nan dihlak cung ah lawmnak tampi kan ngei. Online in rak kan hrawmmi nan dihlak cung zong kan i lawm. Um, tu nihin hi uh, family night program in caan kan hman ni si. Nizan lei zong ah kan rak hman si cang i Khrihfabu program ning ahcun cawn ningani in zarte zan in nihin ni tiang hi hman ding timtuahnak sihmanhsehlaw kan Khrihfabu kan rianṭuanṭi hoi simi Pu Er Luai fapa Pu Van Lin Thang kong he pehtlai ngaihchiatnak kan ton caah ṭhutpinak um caah khan cawn ningani kha kan rak hmang kho lo. I zan zan chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Ngaihchiami chungkhar, Pu Er Luai te chungkhar siseh, Laitlang lei ah Pi Sui Par Tlung Mang hringtu a pa nih tuzar chungah khan Hakha kan liam tak i ngaihchiami chungkhar nan dihlak cungah ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna ti zong kha hika hmun in vun chim ṭhan ta kan duh. I nizan ah khan ca pakhat ka zoh i ma cu second happy an ti i second happy cu zei ko dah si hnga tiah ka vun zoh cu chungah khan zung A, zung B, zung C ti khin aa ṭial i zung B tangah khan zung Q ti khi aa ṭial i cucu innchungkhar kan i pehtlaihnak nu le va kan i ton cangka hi kan i theih hrawng khi A si kan i nuamh saling cing inn kan cawk ka hrawng Motor kan cawk ka hrawng khi A hrawng ah khin um i kan i nuam siling cing si. B hrawng khi cu harsatnak tampi khi challenge tampi ton chung khi si. C tiang a phanmi hi cu khi thluachuah relnak lei khi si cang i B in a rak ṭhenmi kha Q khi si i quick B chungah khan quick timi chuahtak mu innchungkhar ṭhennak ti bantuk pawl kha B hrawng ah khan tampi um i cucu ai tuzarh kan kan cawnpiakmi siama nih kan cawnpiakmi family nai he hna aa lo pa ko lo te hnga maw ti kha ka vun ruahmi si. B chungah atu hi kanmah Khrihfabu kan kumkhua zoh tikah B ah ummi kan tam ngai i thlacamnak tampi kan hau rih i tu bantuk cawnpiaknak hi kum tin te kan tuahmi si. Siama zong nih ṭha tuk in nizan ah na kan cawnpiak, kan i lawm. A hleikhun in na cungah kan i lawm i tu bantukin caan na kan pek ca kan i lawm. Ani hi nan theih dih ciami si ko lai natein CBC USA Women Department ah kan chairman kan ṭuan piak liomi zong a si pinah ICBC Khrihfabu ah kan rianṭuanṭi hawi zong si ti zong kha vun theiternak vun chim ta ka duh i Pathian nih na rianṭuannak ah in hmang chin ko seh ti zong kha Khrihfabu nih kan thlacamnak a si. A dang thongthan ding a tam tuk lem lo, caan tam deuh ka lak sual ahcun an hnulei in caan hmang dung kha tampi a rak um caah khan tampi ka chim ti lai lo. Zaangfahnak tein leng dawt ṭhakhun na rak pum si ahcun na ṭhutnak te khan rak kan dir piak ta law. A pum kho maw? Eh, kan i lawm. Kutbeng nak he dong ta hna usih. Ani khi Cawngthia khuami si, California ummi si. CBC USA Youth Department nih tuahmi music camp ah a rak rami si. Tu bantukin Indiana na phak caan ah kan Khrihfabu ah thazaang lak dingin na rak kan telpi caah na cungah kan i lawm. Pathian nih na khuakhannak na umkalnak ah lam in hruai ko seh. Hi keimah ka dih khawh cangka hin Christmas committee lei in secretary simi nih a rak peh lai. Aho si, aho dah secretary ti kha ka chim chung lai lo. Amah tein chim te ko seh. Keimah ka dih in Christmas committee nih an peh lai. A dih cangka in Pu Zo Tum Hmung nih a peh te lai. Changchang tein dir ding ah Bawi Khrih min kan sawm hna. Hmasa bik ah chan ṭha chan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin a rak i pum khomi na zapi Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka va do hlei ah hin hui thlu the ka. Ka dir hlan ah khan ni dih cang i ni ok kha um ti lai lo hnu ahcun sinain a tlawmpal te cu ni du le ni khawh si ko. 2021 Christmas tuah kan tuah lai ding cu a um lomi a um khotertu a si lomi si khotertu kan Pathian i bochan in Jehovah Jireh i bochan i Tukum cu kan tuah lai ti kha committee nih kan khanmi si. Cucu nangmah pumpak cio, kan pumpak cio in aho paoh kha keimah an ka herh ko. ZBC nih keimah kanmah chungkhar hi an kan herh ko ti ruahnak he Ho paoh nan kan ruahpiak nak lai zaangfah kan in nawl hna. Cun kum dang bantukin phaisa thawh vo kha kan thawh lai ti kha si ti loin nangmah le siangtawk caw si ahcun caw pumkhat 700 cun vok pumkhat 300 Cun meheh pumkhat 250 kha khi si lai i a dangdang vialte cu salong tein ei thiam si lo caah zeidah a herh ti cu nanmah nih nan theih dih ko i khakha a herhmi paoh kha keimah nih cucu chiti keimah ka thawh lai, facang keimah nih ka thawh lai ti kha nan zapi tin aho paoh kha tukum Christmas cu hlumhlai ngei ti ngai in kan tuah khawh nakhnga kan zapi ku cungah um ti kha ahohmanh kan i ruat cio dingah khakha som kan duh hna. Cu vial cu si lai, ka lawm. Biatuai chimnak caan ka hmuh caah senior pastor le pastor te hruaitu nan zapi cungah lunglawmhnak ka ngei. Cun CBC USA le kan hruaitu te kan GS siseh hika nu president zong kan hmuh hna i tampi ka lawm. Lunglawmhnak biatuai pahnih chim ka duh. Pakhat cu hi cauk kan ṭialnak kong he si. Ka dam lo hnu ah hin kan hnulei zong ah hika ka chim cang i Pathian sin ah thla ka cam i zeidah ka tuah khawh hnga tiah Pathian sin ah thla ka cam. Ka cammi cu computer cung te ah ṭhut i catial kha a si i cucu nikum ah hin hi cauk pahnih hi hi kan chuah khawh. Cun tukum ah hin naite i Thlantlang an khanghmi tiang kha hi kan chuah kho i hi kan chuah khawhnak ding ca hin catialtu hi minung pasarih kan si. Minung pakhat lawng tial khawh dingmi kha si lo. Hi kan tial khawhnak ding ca hin ZBC nih nan kan dirkamh, cun nan kan bawmh caah khan nan cungah khan kan lung a lawm ti kha chim ka duh. I kan catialmi hi kan website a um i kha rel khawh cio zong i zuam te u law. Tahchunhnak ah hika hin Johnson Memorial Baptist Church Thlantlang a ummi Johnson cu kan theih bantukin Kawl ralkap nih a hnu bik 1960 le kum ruk hrawng ah khan America kir dingin kan missionary an an kha deport an an kirter mi kha hramhram in kha si. Mah biakinn zong hi meithal an kah. Mi cun hika nan hmuh ko lai, Pastor Cung Biak Hum zong kha khat khin September thla ni 18 ni ah khan khat khin meithal an kah i thi. Cun Chuncung hna siseh a dangdang zong kha hika hin khi politics lawnglawng si loin kan zumhnak, kan Khrihfa biaknak hrimhrim kha khi zeihmanh an kan rel lo i biakinn an duhduh an um ko ti kha kan langhter. Hi cauk he pehtlai in Pathian nih damnak a ka pek a si ahcun kan mino hna, hika lei ṭhumi hna, college kaimi hna hi anmah hi tinṭan pe hna ning law ti kha Pathian sin ah thla ka cam i cu ruangah cun tu hi ka ratnak hi si. Atu pum dih ah hin pahnih panga karlak kha mino nih tah zeidah nan ṭuan khawh ve lai timi kong kha biaruahnak kan ngei lai i cuka cun kan sawm hna i tlawmpal te zaangfahnak a slide show te kha vun ka kiap piak piak ta law a toi te a si. Kha atu i kan cawn dingmi hi US le UN nih refugees IDP a zohkhenh ning le mino ṭuanvo ti kha a title kha si. Cun next President Biden nih October thla ni riat ni ah vawleicung ralzam hi kum khat caah kum khat ca lawnglawng ah tingkhat le thongkul thong ah ka lak lai tiah biachahnak a tuah cang. East Asia tiah kan ti. East Asia ahhin kanmah Malaysia le Thailand le India kha thong hlei nga ka lak lai tiah ti cang. Cucaah cun Lawa ka an kal khawh cu refugee tam lak te an rak lut cang lai. I kheka khin aho nih dah refugee langnak kong hna atu ah kanmah Laitlang ah Thantlang peng siseh Hakha peng ah ralzam tampi um khan hna bawmhnak kha aho nih dah nawl aho kut dah nawl ngei na um kan ti si ahcun president kut ah um. UNHCR kut ah um lo. UNHCR cu rak ka pe ti a ti ma a pek tu lawnglawng kha si. Cucaah US acozah hi chawnh khawh a hau. Next kha Chinram ralzam caah US cozah bawmnak herh cang. Zeitin ah kan ṭuan lai? kanmah upa hna kan cawl kho ti lo. Cucaah cun kan fale kan i bochan hna, zeitin dah nan ṭuan lai timi kha kan i ruah hna lai. Next. Kha cucaah cun khi cozah va chim tikah khatin va au sawsawh lo lawng hnga lo. Hi bantuk i ca ṭha te felfai te ṭial i va chim kha hmual ngei. A chim khotu cu mirang holh thiammi khati nan chim si ah khan cun nanmah nan ca zong networking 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 si nan ca zong ah khan a ṭha lai. Next. I Florida Miami ah pastor retreat kan ngeih lio ah RFA Khimong Su nih a rak ka chawnh i Thlantlang kanghnak kong kha a rak ka hal. Mah ka cun ka chimmi cu intentionally khi yiyue chet bakin tu hi biakinn zong an khangmi si ti kha kha ka langhter i mah kha ka zangfahnak a si ko hnga maw minute 2 te lawng se rak kan piah piak kho laka lo ko hnga e tampi ka lawm. ချင်းပြည်နယ်ထန်တလန်မြို့မှာမနေ့မနက်ပိုင်းကစပြီးစစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့တွေကလူနေအိမ်တွေဖျားကျောင်းတွေကိုဖျက်ဆီးဝင်ရောက်ပြီးပစ္စည်းတွေကိုဥပဒေမဲ့ယူဆောင်ကာမြို့ကိုမီးရှို့ခဲ့ပါတယ်။ပြီးခဲ့တဲ့စက်တင်ဘာလ18ရက်နေ့မှာစစ်ကောင်စီကအဲ့ဒီမြို့ကအိမ်တွေကိုပထမအကြိမ်မီးရှို့ခဲ့စဉ်က အိမ်ခြေ18လုံးနဲ့ဟိုတယ်တစ်ခုမီးလောင်ပျက်စီးခဲ့ပြီးပါပြီ။အခုဒုတိယအကြိမ်မီးရှို့ခံရတာပါ။မြို့နေလူထုကတော့စက်တင်ဘာလ19ရက်နေ့လောက်ကစပြီးအိန္ဒိယနိုင်ငံမီဇိုရမ်ပြည်နယ်ကိုထွက်ပြေးသွားခဲ့ပြီးဖြစ်လို့မြို့တစ်မြို့လုံးကိုစစ်ကောင်စီကစိတ်တိုင်းကျဖျက်ဆီးလူရဲနေခဲ့တယ်လို့ဒေသခံတွေကဆိုပါတယ်။မနေ့ကအဖြစ်အပျက်တစ်ခုမှဆိုရင်လူနေအိမ်တစ်လုံးကိုစစ်ကောင်စီတပ်သားတွေဖျက်ဆီးဝင်ရောက်ပြီးပစ္စည်းတွေကိုအဓမ္မယူဆောင်နေစဉ်မှာချင်းကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ CDF ကတားဆီးဖို့ကြိုးစားရာကနေစတင်တယ်လို့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုမယ်ရီလင်းပြည်နယ်ချင်းလူမှုရေးအသင်းအမှုဆောင်ဒါရိုက်တာဇိုထုံးမှုံက RFA ကိုပြောပါတယ် စက်တင်ဘာလ18ရက်နေ့အဲ့ကတည်းကနေမြို့ထဲကအကုန်လုံးထွက်ပြေးကြပြီဒီနေ့ည9နာရီလောက်မှာထန်တလာမှာရှိတဲ့စစ်သားနှစ်ယောက်ကအိမ်တအိမ်ကိုဖောက်ပြီးတော့ပစ္စည်းယူတယ် CDF Chinland Defense Force ကနေစစ်သားတယောက်ကို CDF ကနေပစ်တက်လိုက်တယ်အဲ့ဒီကနေဒီစစ်သားကနေအဲ့ဒီအိမ်ကိုမီးလောင်တတ်တဲ့လက်နက်နဲ့ပစ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီအပြင်တခြားနေရာမှာလည်းစစ်သားတွေကတွားပြီးတော့အိမ်ကိုမီးရှို့လိုက်တယ်အဲ့ဒီကနေအခုနောက်ဆုံးကတော့အခုညတကောင်လောက်အထီးကတော့အိမ်က200ကျော်မီးလောင်နေပြီပြီးတော့မိသက်လည်းမရှိတော့အခုဆက်လက်ပြီးတော့မီးလောင်အောင်မယ်ဟိုထန်တလာမြို့ပေါ်မှာအကြံဖြင့်အပြင်အိမ်က3000လောက်ရှိတယ်လူဦးရေကြတော့ဟို1000လောက်ရှိတယ် ဗြိတိန်အခြေစိုက် ကလေးသူငယ်ကယ်ဆယ်စောင့်ရှောက်ရေးအဖွဲ့ Save the Children ကမနေ့ကမီးလောင်တဲ့အဆောက်အဦတွေထဲမှာသူတို့ရုံးတစ်ခုလည်းပါဝင်ကြောင်းနဲ့အဲ့ဒီမြို့မှာရှိနေတဲ့ကလေးသူငယ်20ရဲ့လုံခြုံရေးအတွက်စိုးရိမ်ပူပန်ကြောင်းကြေညာချက်ထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။အခုမီးလောင်တဲ့အဆောက်အဦတွေထဲမှာခရစ်ယာန်ဖျားရှိခိုးကျောင်းနှစ်ခုလည်းပါဝင်တယ်လို့ဇော်ထွန်းမောင်ကပြောပါတယ်ခင်ဗျာ ။ဒီဟာကသူတို့ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့သူတို့လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်။ထန်တလန်မြို့မှာဒီနေ့မီးလောင်သွားတဲ့အထဲမှာ COTR Church နဲ့ Presbyterian Church COTR အသင်းတော်ရဲ့ Presbyterian အသင်းတော်အဲ့ဒီနှလုံးကိုသူတို့မီးရှို့လိုက်တယ်ဒီလောင်ချာကနေပြည့်ပြီးတော့ပျက်စီးသွားတဲ့အသင်းတော်က Johnson Memorial Baptist Church လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါဟာက September လ18ရက်နေ့မှာဖျက်ဆီးလိုက်တယ်ဟုတ်ကဲ့အခု၃လုံးရှိပြီမီးလောင်တာဟာတော့ဒီ COTR နဲ့ Christian Church ပဲအဲ့ဒီ Johnson Memorial Baptist Church ကတော့သူတို့ဒီဟိုနဲ့ဟိုဘော rocket နဲ့သူတို့ပစ်လိုက်တော့အဲ့ဒါမီးလောင်တာမဟုတ်သူတို့ပျက်စီးတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက Li kan hrawm hna lai. Chungkhar dawtnak um tikah zeizong te aa dawh. na umnak ah. Chungkhar dawtnak um tikah zeizong a rem. Dawtnak umnak hmun ah cun zeizong te a thaw. Innpa he remnak a si, rualchan he dawtnak a si. Khualtlung nih an i lawm i thangṭhatnak a tam. Dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan ni a dih, dawtnak umnak ah. Jesuh Khrih nangmah nih kan sinah um tuah. Kan innchungkhar lakah hin nang bawi ah si ko. Nang kan sinah um ahcun zeihmanh kan ṭih ti lai lo. Nangmah nih kan nih in cu thluachuahnak pe ko. Dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan ni a dih, dawtnak umnak ah. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. In dir usih law thla kan sa lai. Ka ngei vialte pe hmanning law laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Thlacam ko usih. Hallelujah, kan daw i lam kan hruai zungzal tu kan Pathian. Maw Bawipa, na kan dawtnak hi a thuk i sang hringhran ko. Maw Bawipa, kum 2021 November thla zong dam le lam tein Maw Bawipa, atu zing caan zong ah kan phanter khomi hi nangmah na si. Maw Bawipa, na fale zeihmanh kan tuah khomi um lo. Nangmah na Thiang Thlarau in na kan thuanmi Maw Bawipa, kan rianṭuannak kip ah na kan zohkhenhmi Maw Bawipa, kan kawl kan hawlnak cungah Maw Bawipa nangmah nih na kan umpi i atu zing caan zongah Maw Bawipa na singah Maw Bawipa chaw le va le Maw Bawipa nangmah na thlarau thianghlim Maw Bawipa hrawmṭi ding kan ra tikah hin kan kul lawng in Maw Bawipa ra loin nangmah na singah muci tama le cheuhra cheukhat le Maw Bawipa misian ca le Maw Bawipa CDM ca le Maw Bawipa a rak putmi vialte nangmah nih na thei dih ko hna. Maw Bawipa an pekmi hi Maw Bawipa nangmah nih election thung election ruk election kuan Maw Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law kan Khrihfabu Maw Bawipa hi na hmailei ah pek duhnak lungthin nei i Maw Bawipa na ram ko na caah hi cheuhra cheukhat pekmi vialte le Maw Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law Maw Bawipa na ram ko na caah kan hmang khawh na kan hmang tikah Maw Bawipa nangmah nih Thluachuah tampi na pek khawh nakhnga ding caan a singah thla kan cam. Kan halmi vialte kan hmuh kan kha kan le kan dang nangmah nih na thei dih. Thihnak sang bik kan khamtu na Jesuh Khrih nih thiang kan hal ka Pathian nung. Nihin ah hika tlangthiang zong hi minung lei in cun hika hmun hi ka phan kho ṭhan te hnga maw ti ka ruah lio caan zongah nihin ni zong a tak in hika hmun ah a ka phakter ṭhantu ka biakmi Pathian min ka thangṭhat. Cun kei hi misual palh matling lo ngai ka si. Ka nun hlun hi ka zoh tikah cun ka sining hi tampi zong a ka theimi nan um lai i a thei lomi zong nan um lai. Hi vawlei a hmun lomi a hmun lomi pumsa nih hin retheihnak, ngaihchiatnak, temtuarnak cu tong ko hmanh sehlaw zungzal nunnak lei a kal te ding ka thlarau a ka khamh caah ka biakmi Pathian a min ka thangṭhat. Ka lawm. Kan nun hlun tuanbia ka cuan zawn ah Maw Bawipa kei hi ka thurhnawm tu na hmai ah dir in na rian ṭuan hi ka tling lo ka phu lo misual kei hi hmanhsehlaw ka Bawipa kei hi ka thlarau na kham i na ka thianter Thluachuah phun za he na ka hruai nangmah thang that peng hi ka rian siseh vawlei nih sawisel thangchiatnak he an ka zoh ka hmual pho ding an cuan Judah thlang valpa thum a khamtu ka Bawipa kan ngei ca ka thin phang lo hmanhsehlaw ka Bawipa kei hi ka thlarau na kham i na ka thianter thluachuah phun za he na ka hruai nangmah thang that peng hi ka rian siseh Chan tampi chung cu sual tuah buin na thluachuah hmu ding ka ruahchan tawn siseh thiang thlarau biakinn kei hi mithurhnawm ka si hi na ka pemter hmanhsehlaw ka Bawipa kei hi ka thlarau na kham i na ka thianter thluachuah phun za he na ka hruai. Nangmah thangṭhat peng hi ka rian siseh. A thianghlim tukmi na thluachuahnak hmu tlak in ka nun ka thianter ko. Joseph bang na ca zumtlak nun he ka thianter na sunparnak dingah hmanhsehlaw ka Bawipa kei hi ka thlarau na kham i na ka thianter thluachuah phun za he na ka hruai nangmah thang cat peng hi ka rian siseh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi dir in Baibal ca kan rel hna la. Tuzing kan rel tuzan lei kan rel dingmi Baibal ca cu Rom dal 15 cang khat in cang 13 tiang rak si lai. A cung tlangpi midang kha lawmhter hna u. Kan hmuh si kan zapi in kan rel hna lai. Zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha an thilri phorh kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Kan unau hna cu an ṭhatnak ding kha kan tuah awk a si. Zumhnak ah an ṭhan khawh nakhnga kan ruah awk a si. Zeicahtiah Khrih nih khan amah zawn lawng a rak i ruat lo. Cathiang nih nangmah an vauhpamtu hna biachia cu mah cungah a tla a ti bantuk khan a si lehlam. Cathiang nih lungsaunak le lungthin ṭhawnnak an pekmi hna in ruahchannak kha kan ngeih khawh nakhnga Cathiang chung i aa ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si. Khrih Jesuh lam hmuhsakmi nan zulhnak thawngin nannih lakah lungthin khahnak a um khawh nakhnga lungsaunak le lungthin ṭhawnnak hram Pathian nih in bawm ko hna seh. Cuticun lungkhat tein kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa Pathian cu kan thangṭhat khawh lai. Jentail mi hna sinah thawngṭha. Khrih nih a cohlan hna bangin Pathian nih sunparnak a hmuh khawh nakhnga pakhat le pakhat i cohlang cio u. Ka chim duhmi cu hihi a si: Khrih ah Judah mi hna ṭuan kan i a can cu Pathian nih an pupa hna sinah a tuahmi biakamnak kha fehter a sinak hnga caah a si i cu nih cun Pathian nih a bia a let lo ti kha a langhter. Cu lawng si loin Pathian cu mi cungah zaangfahnak a ngeih caah Jentail mi hna nih an thangṭhat lai ti duhnak a si fawn. Cucu Cathiang nih Jentail mi hna lak hmanh ah nangmah cu kan lawmh lai i na min cu hla in ka thangṭhat lai a ti bantuk le Jentail mi hna Pathian thimmi miphun he cun i lawm u a ti bantuk le Bawipa cu thangṭhat u, Jentail mi vialte hna, mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat u a ti bang khan a si. Isaiah nih khan a thawh ṭhan i Jesse fapa pakhat kha a ra lai i Jentail mi hna uktu ah a ser lai. Cun annih nih amah cu an i bochan lai a ti bang khan a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nannih ruahchannak cu a ṭhang lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah zumhnak thawngin lunglawmhnak le daihnak he in khahter ko hna seh. Pathian nih Cathiang kan relmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa, nangmah na ṭhatnak thladem tangah na kan zohkhenh cio i nihin chun tuzan lei caan ah hin hika nangmah thangṭhatnak biakinn thianghlim ah na fale hi vialte nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha damnak na kan pek caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, kannih sinah pum in ra kho lomi hna zong nih online in Bawipa hi nangmah thangṭhatnak zong in kan hrawmpi tiah kan zumh i an dihlak cung zongah nangmah thluachuah tlung ko seh tiah hika mun thla kan campiak hna. Kan rat tikah hin Bawipa kan Pathian kan zoh law kan pumpak cio ah hin thilrit a phunphun he kan ra. Nang nih kan thilrit hi kan lakpiak ko. Nangmah kan in thangṭhatnak, hlathiang kan sakmi, Baibal kan relmi, thla kan cammi le nangmah thawngṭha bianung kan theihmi vialte hi kan thilrit chawngtu a si i kan i hliphuak khawhnak ding le ṭhawnnak damnak kan hmuhnak dingah thlua na kan chuah i kan dihlak hi thilrit he ra hmanh usilaw kan kir tikah cun Bawipa nangmah sin a rami daihnak lawmhnak hnangamnak ṭhawnnak he hika na biakinn thianghlim chung kan chuah i kan innchungkhar thawk in kan umnak hmun ah nangmah zultu ṭha kan sinak le zultu sertu rian na kan khinhnak le nangmah tette palai kan sinak a langhter khotu kan si khawhnak dingah nihin kan in thangṭhatnak le nangmah hmai kan kawlnak cu kan pumpak cio ca thlua na kan chuah dingah hmasa bik ah na sinah thla kan cam. Kannih sinah a ra kho lomi a dam lomi an um Bawipa kan Pathian. An umnak cio ah Bawipa kan Pathian nangmah nih lengkai hna law an herhmi damnak zaangfah ko hna. An dam lo ruangah Bawipa thinlung a rit tuk i ngaihchia lungkuai le lungfak in a ummi hna zong lungdaihnak hnangamnak ruahchannak nangmah nih zaangfah cio hna law an pum a dam lawng si loin an thlarau an thinlung a dam i Bawipa nangmah sinah lawmhnak chim nun a ngei i nangmah caah an nun na zuahmi hna kha hmang kho ṭhantu an si khawhnak ding in an dihlak cungah nangmah ṭhawnnak thilti khawh lenhngannak damnak zaangfah ko hna tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Hika hmun ah hin Bawipa kan Pathian member vialte hi tling tein kan hmai i hmu kho usih law nangmah hmunkhat tein thangṭhat ṭi kho usih ti kan duh hringhran. Sihmanhsehlaw kong phunphun ruangah hika hmun ah a ra kho lomi kan u kan nau tampi an um. Bawipa, hika rat khawhnak dingah a dawnkhantu vialte hna kha nangmah nih na hngalh dih. Cu vialte cu phen hei piak hna law hika hmun te hi Bawipa nangmah sinah kan cawnnak a si, thazaang kan laknak a si, pakhat le pakhat kan hawikomhnak a si ti kha an pemh i cuticun Salm le phuahtu nih Bawipa nangmah cu ka nun nih hin sazuk nih rial tidai a ngaih bantukin kan ngai. Na biakinn thianghlim chungah cun zeitik ah dik ka hun phak khawh te lai tiah a ti bantuk khan cu bantuk thinlung put cu Bawipa kan dihlak sinah hin kan ngeihter law biakinn a ngaimi nangmah an hlammi nangmah an fuhmi nangmah ai bekmi kan si khawhnak dingah kan bawm ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan fanu kan fapa sianginn a kaimi vialte siseh company a rianṭuanmi vialte si hna seh private business a ngeimi vialte an rianṭuannak cio ah siseh nihin tiang lam na kan hruai bantukin kan dihlak i lam kan hruai kan umpi cio law hlawhtlinnak kan zaangfah law cu thil vialte cu Bawipa thawngin a si ti kan hngalh i ṭha chinrel zia kan thiam i na sinah thangṭhat nun kan ngeih i pekchanh nun kan ngeih khawhnak ding tiang zongin lam kan hruai law thlua kan chuah ko ti zong na sinah thla kan cam. Nihin kan kaltakmi kan Kawlram kong kan ruah tikah kan mitthli tla, kan thil rit tuk. Hliphuak khawhnak dingah lam kan ngei lo. Nihin ah hrang in uknak a kan chuttu hna ralkap hna kongah Bawipa zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Vawleicung pi zong nih tuah an i tim sihmanhsehlaw nihin tiangah a hma kal lo na kan hngalh dih. Nangmah lawnglawng kan in cuan ko. Nangmah nih Bawipa a za cang na ti i biaceihnak na thok ni ahcun nangmah hmaika ahohmanh an dir kho lo ti kha tuanbia nih kan cawnpiak. Nangmah kut tu ah zeizong vialte kan ap. Bawipa kan sunghter sawh hlah. Bawipa kan Pathian nihin ah kan duhmi dinnak in ukmi ram, zumh awk tlak a simi ram, pakhat le pakhat aa theithiam i aa upat tonhmi ram, federal democracy rampi kan phak khawhnak ding zongah hin a lamkip in hmunkip kakip in a phu kip in a ṭangmi vialte hna hi nangmah nih dirkamh ko hna. Bawipa zeicahtiah dinnak phung an ṭanhnak kha si. Nangmah cu biatak ṭanhtu na si caah biatak a ṭanhtu nangmah nih cun biatak cu tlang cungin ka auter lai i inn thlung cung zawn ka auter lai na ti bantuk khan cu caan cu kan hngak ko. Nang nih kan ram thlennak ding le damnak dingah Bawipa na kut samh law na biachahnak cu langhter law kan ram ah khua deiter law thlennak nganpi kan hmuh khawh nakhnga kan zaangfah cang ko tiah na sinah thla kan cam. Ralkap hna nih inn le lo an khanghpiak an hrawhpiakmi vialte hna, nunnak an lakmi vialte hna, tantakmi chungkhar vialte, thonginn ah lungrethei in ummi hna le ramlak ah dawr ihzaunak reprai ngei lo in a tlizammi vialte an dihlak hi nangmah zohkhenh huhphenhnak chungah kan in chanh ko. An herhmi ṭhawnnak, ruahchannak, hnangamnak, daihnak, lawmhnak zaangfah cio hna law nikhat ni ahcun Bawipa kan Pathian nangmah nih khua na deiter tikah lunglawm tein an umnak hmunhma an kir ṭhan i cuticun pennak ṭha chung kan luh khawh naklai kan zaangfah hram ko tiah thla kan cam. US rampi a kan hruaitu kan president thawk in rianṭuan hawi vialte hna le Bawipa hi ram caah ṭuanvo ngeimi an dihlak thluachuah ko hna. American rampi lawng si loin vawlei pumpi zong Bawipa kan Pathian remdaihnak um khawhnak ding le uknak phung ṭha um khawhnak ding ah hmaisuang in a ṭang zungzaltu an si bantukin nangmah nih thomh hna law hmang hna law Bawipa hi ram cu dai le rem tein an kan hruai i cuticun kan dihlak nih hin nangmah thangṭhat bu tein ṭha chinrel bu tein na sunparnak caah le vawleicung pumpi remdaihnak ca ding an kan ti khawhnak cio in kan i tel khawhnak dingah lam kan hruai law hi ram chung khuasami vialte miphun kan dihlak hi thlua kan chuah cio hram ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Khrihfabu nih kan ngeihmi New Life Ministry rianṭuannak zong nangmah tel loin kar kan hlang ngam lo. Nihin tiang lam na kan hruainak cung kan i lawm tuk. Atu lio ai dawrmi vialte hna zong dam tein an ṭin i anmah ke tein an dir i na sunparnak langhtertu an si khawhnak ding zongah hin na sinah thla kan cam. Kan sak liomi kan inn zong tlam a tling dengmang. Tlamtling tein kan lim i kan funu kan fapa Sunday School a kaimi hna ca le hmailei Khrihfabu ṭhanchonak caah thlua na chuahmi inn le lo sinak ding zongah a tang rihmi kan rian vialte zong na kut ah kan in chanh. Bawipa kan Pathian kan i pumhnak a tang rihmi chungah thangṭhat hla kan theih dingmi siseh, na salnu hmangin na bia kan theih dingmi vialte kan dihlak caah hin mit autertu le khuahmuhtertu le ṭhawnnak damnak a kan petu si khawhnak dingah kan caan a tang rihmi zong nangmah nih kan uk law lam kan hruai rih sawh ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. sunparnak a kan hrawm ve zeitluk khua ruahhar bia dah a si. Nunnak ding caah si kan hngal. Thleidannak um loin a kan pek cio ti siseh a chim bangin nun kan herh. Kan Bawipa a thihnak a kan thi ve a nunnak a kan nung ve zeitluk khua ruahhar tuan laksawng dah a si. Kan sualnak cu a phor i sunparnak a kan hrawm ve zeitluk khua ruahharnak dah a si. Kan caah aa thletmi thi le hrawmi pum cu kannih ca biakam thar a si kan hngalh. Thleidannak um loin a kan pek cio dih siseh a chim bangin nun kan herh. Kan herh. Kan Bawipa a thihnak a kan thi ve a nunnak a kan nung ve zeitluk khua ruahhar dawtnak sawm dah a si. Kan sualnak cu a phor i sunparnak a kan hrawm ve zeitluk khua ruahhar dah a si. Hla lei kan pa Pu G Biak Nawl a kutzung a thar in kan theih ṭhan tikah ka lungleng ngaingai. Amah zong pumpak in ka ngai tuk hringhran. I khoi ah kan sakpiaktu kan fale, kan u le kan nau le nan cungah tampi kan i lawm. A ṭha tuk. Pathian nih in hmang chin ko hna seh. Tuchun caan ah kan GS zong siseh, cucun kan u Kima pa zong nan rak kan telpi ca tampi kai lawm. Nunnak damnak a kan petu Pathian a si i cun minung tampi lakin thazaang la ve seh tiah siaherhnak in nan ka sawm a si tiah kai ruah. Amah nih a kan cawnpiak lai i thil ṭhaṭha kan theih lai tinak in kan sinin thazaang la ve seh, kan sinin nun cawng ve seh tiah hi program ah hin nan ka sawm tiin ka ruah i sawmtu rianṭuantu Khrihfabu hruaitu nan zapi te cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. A rak chuakmi zumtu hna nan zapi te cung zongah kai lawm. ZBC Khrihfabu hi ka second mother church tluk in kai ruah tining law ka palh lai lo. Nan biakinn saknak le nan zeizong nan tuahnak ah hin fangkhat hmanh kai tel lo nain nan Khrihfabu i nan kan pekmi ti le rawl hi voi tam ngai nan biakinn ah hin a pur ve mi ah kai tel. Culawng si loin nu bu nih program kan nei khoika dah kan hman lai kan ti lungrethei nawn kan um poah hin ah ZBC fuh ko hna usih kan in ti hna poah ah CBC USA in siseh cun Indiana Chin Women Fellowship Program in siseh innka nan kan on piak peng tikah hin nan Khrihfabu cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Nu zong thazaang a kan pe taktak tu Khrihfabu nan si ti ka hmuh caah nan cungah kan i lawm tuk ti kha nu hna aiawh in cu zong cu van chim ta ka duh. Lawmhnak kan chim lengmang ahcun caan a dih tuk lai caah thawngṭha i ruahṭi hna usih tiah kai thimmi Baibal ca hi hmun hnih ah an si. Malakhi dal hnihnak caang 15nak le caang 16nak ka rak rel lai. Malakhi dal hnihnak caang 15nak le caang 16nak. Pathian nih nangmah cu amah he pumkhat le thlarau khat in an ser lo maw? Cu bantukin a tuahmi ahcun aa tinhmi zeidah a si? Aa tinhmi cu Pathian a ṭihzahmi fale ngeih kha a si. Pathian a ṭihzahmi fale ngeih kha a si. Cucaah ahohmanh nih nan nupile kha zumh awk tlak loin nan umtak hna lai lo. Mi nih a nupi kha a mak ah siseh, a kalter ah siseh, a cungah ṭhatlonak a tuah a si, tiah Israel Pathian ralkapbu Bawipa nih a ti. Cun zaangfah tein kan ṭhutnak a sau pah cang caah von dir hna u sih law a dir khomi Efesa dal nga kan kau lai i kan rel hna lai. Nu nih cang 20 le cang hnih in cang 20 le cang li tiang nutung a si cangmi paohpaoh nih kan rel lai. Cang 20 le cang hnih dal nga cang 20 le cang hnih in 24 tiang. Nupi hna, Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah aa dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Kha zaangfah tein nupi a nei cangmi pa le a simi paohpaoh nih caang 20 le caang nganak kha kan rel lai. Vale hna, Kan i lawm. Nupi va a nei rih lomi nungak tlangval ngakchia tiangin dal ruknak cang khatnak le cang hnihnak kha kan rel lai. Ngakchia. Kan i lawm, kan zapi tein kan ṭhu lai. Kan upa te nih catlap te an in pekmi hna kha zeidah nan ṭial lai tiah cun Pathian sinah na chungkhar caah hite hi Bawipa ka pe ko tiah saduhthah na neimi pakhat tein na rak ṭial lai. Na min na ṭial lai lo. Na fale min zong na ṭial lai lo. Bawipa sinah chimh na duhmi te kha na rak ṭial lai i thawngṭha chim a dih tikah kan upa te nih khakha an kan kholh piak lai i nan ṭial lo zongah a poi lo mu, ṭial ka duh lo a timi kha hramhram in kan in ṭialter hna lo. Kan upa te nih an kan kholh piak dihmi kha hika hin kan senior pastor nih thlacamnak a kan neih piak te lai thawngṭha chim dih tikah ti kha request van tuah ta ka duh. Tuchun caan i kan i ruah dingmi hi L4, L4 ka rak in put hna. Chungkhar kan dam cionak ca dingah hi L4 hi tuchun caan ah hin chim dingin kai tim. A pakhatnak L cu zei L dah a si tiah cun love, dawtnak timi khi a si. Bawi Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan dawt kan ti tikah hin kan zapi te kan i fian cangmi a si bantukin dawt awk kan tlak tuk ca le duh kan nun tuk ca i a rak kan dawt kha si lo i dawt awk kan tlak lo bu pin a fale kan si caah a kan cohlan i a kan dawt kha a si. Cucu dawtnak taktak cu a si. Rom dal nga cang riat chungah zeitindah kan rel tiah cun asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitihin a langhter a ti. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi a ti. Kan sual bupi in Duh kan nun ruangah si loin, kan ṭhat ruang le kan i hlawh ruangah si loin, Bawipa nih a zaang a kan fah caah, a kan dawt caah a fapa neih chun te pek in a kan tlanh, a kan khamh hi a si. Johan dal thum cang 16 zongah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek tiah a ti. Cucaah cun amah a zummi paoh kha an thi lai lo i zungzal nunnak an ngei lai tiah a kan cawnpiak. Chungkhar ah a biapi bik tein chungkhar kan ser tikah dawtnak mit kan neih lo le dawtnak hmurka kan neih lo ahcun hi chungkhar hi saupi nguh ding a fawi lo. Kan secretary pa nih a chim bantukin honeymoon period hrawnghrang cu a nuam ko. American pawl nih cun honeymoon period an timi cu kum khat chung khi a si. I ṭhit um ka in kum khat chungah khin nau pawi zong an duh theng lo an nih cu. I nuamh ding, i lawmh ding tiah khan an ti. Sihmanhsehlaw bi hrawnghrang kan van phak taktak ah khan cun harsatnak tampi a rak um. I va le nupi le hna kan i pehtlaihnak, kan i dawtnak ah hin Dawtnak taktak i kan i dawt lo ahcun i ngaihthiam lo a fawite. Baibal ca chung i a kan fialmi minung tampi zong nih thawngchimtu tampi zong nih an kan cawnpiakmi cu nupi le cu Paul nih asiloah Efesa caṭialtu mu Paul a si taktak ti kha a fian lo caah Efesa cakuat ṭialtu nih thazaang a pekmi hna cu nupi le Pathian Khrihfabu nih Pathian tangah Khrih tangah ai dor bantukin nan vale tangah i dor u ti kha a ti hna. Nu cu vale i tangdor a fial hna i sihmanhsehlaw vale cu zeidah a fial ve hna tiah cun Khrih nih Khrihfabu a dawt bantuk khan nan nupi le hi daw hna u tiah a fial ve hna. Ai dannak nan ka chim kho hnga maw tiah in hal hna ning law tampi nan chim khawh men lai tiah ka ruah. Zei khi dah tangdornak cu a si i zei khi dah dawt cu a si ti hi. Sihmanhsehlaw mi pakhat na dawt tikah na dawtmi nu, na dawtmi pa tangah nai dor. Dawtnak nih a zulhmi cu tangdornak kha a si. Tangdornak lawng tuah i dawtnak um lo i tangdornak cu ralkap le a kuttangmi i pehtlaih he ai lo. Cucaah cun dawtmi hna, innchung khurkhar ah nu le va kong ah Baibal ca nih a kan fial tikah hin i daw u a ti tikah na va kha na dawt ruangah na upatmi a si ahcun a dammi dawtnak a si. Na nupi kha a dawt lawng dawt i kan dawt tuk ti chuih, kan dawt tuk ti bengh, kan dawt tuk ti i a ca i zeihmanh ruah piak lo kha dawt a si kho lo. Cucaah cun dawtnak kan timi ah hin zeidah ai tel chih tiah cun upatnak ai tel chih. Na ṭhitmi nu, na vatmi pa cu na dawt le na upat kha a kal ṭi awk a si, dawtmi hna. Tuchun caan ah. Arzani Kawlram hlasak thiam pa nih hla sakmi pakhat te ah ka uar tukmi cu Kuha ming u a ti hla lu chit ta mu ho pu ti chil lu hla la va ha ti khakha chungkhar cio ah um selaw ti ka duh. Ai dawh ruang i na nupi na dawt a si ahcun ai dawhnak a ziamh tikah dawt ti lo a fawi te. Na pa phaisa a kawl khawh ruang i ai dawh ruang i na dawt a si ahcun a hmai a sawn tikah a keng hna a kulh tikah dawt khawh ti lo a fawi te. Cucaah cun Arzani a hla bantukin hla lu machip pa se ne chil lu ta hla va se. Na dawt ruangah i dawh selaw zeitik fa ai dawh peng lai. Midang ca ka ti lo mu. Nangmah ca ai dawh ah a za. Na dawtnak kha a hram bunh sehlaw zei a tuahmi paoh kha na cohlan piak khawh lai. A nunning remh ding a herh na timi zong kha na remhpi khawh lai. Cucu nu le va karah kan i pehtlaihnak ah dawtnak hmai a sat a si ahcun hla kan sak bantukin thlam chung kan um hmanh ah chungkhar nuam kan si ko lai. Dawtnak in kan i zoh a si ahcun rawl chuan thiam setsai lo i kan chuanmi rawl zong dawtnak te nan kan ei piak ahcun a thaw in nan ei ko lai. A thaw in nan ei lo hmanh ah nan zai lai lo. Culawng si loin kan fale zong nihin ni ah tampi kan hmuhmi cu Nan nu le nan pa Mirang holh a thiam lomi nih ram ṭha US ram ah an rak kan phakpi. Nan rak phan hna i nannih cu US ram i fimnak thiamnak ṭha taktak kha cawn khawhnak Pathian nih thlawn chuah hna. Fimthiamnak nan von cawn tikah a donghnak ah zeitindah kan fale hi nan um tawn tiah cun overconfidence in nan nei minung tampi. Nu le pa hi keimah nih ka check khir caan ding a si. Malaysia in silolah India in US ram ṭha Bawipa nih ka nu le ka pa hmangin a rak ka hruaipi hna i nihin cu keimah ka cuza ve cang, keimah holh ka thiam ve cang, ka nu le ka pa zohkhenh ve ding ka si timi dawtnak hnakin ka fa appointment rak ka lak piak ta, phone rak ka chawnh piak ta ti tik zongah appointment lak hmanh manai thiam lo. Dawtnak a chambau tuk hringhran. Fale le nu le pa i pehtlaihnak ah tampi kan tong rih lo nain kan ton cuahmah cangmi cu a nu a tar cang i cu a nu a tar cangmi cu a fale nih an rem ti lo i apartment ah an umter i motor zong ai mawngh kho lomi kha anmah nih rawl an va chanh caan lawngah ei awk nei dirhmun i Laimi nih nu le pa a tuahmi US ram ah hin tampi kan um. Kanmah chan tikah hin kan tuar chinchin lai lo tiah chim awk a ṭha lo. Kan tuar chinchin te lai. Cucu zei ruang bik ah dah a si hnga tiah ka ruah tikah hin kan karlak ah kan i pehtlaihnak ah dawtnak a rak um lo ruangah hin rak si. Nu le pa zong nih fale kan rak pehtlaihnak ah dawtnak te he kan rak pehtlaih ruang hna lo ruang zong ah a si kho men. Fale nih nu le pa cungah dawtnak a tlawm ngaingai. Dawtnak in rak hruaimi fapa cu Joseph kha a ule nih Egypt rampi ah an va zual i an va zuar i sal sinak ah an va zuar i a donghnak ah cun Pathian nih a cawisan i Egypt ram hruaitu ah a rak i chuah tikah Dawtnak a pa nih a rak pek pengmi fa a si caah a u le ei awk nei loin mangṭam ah rawl an rak phiar i a sinah an rak rat tikah ka u le hi lehrul ka cham hna lai, teirul ka cham hna lai timi thinlung a thinlung ah a um lo. An herhmi ti le rawl kha a pek hna. I Joseph a rak ṭhannak inn kan ruah tikah a pa nih dawtnak in a rak zohkhenhmi a dawt tuk ruangah angki fualpi zong a rak cawkpiak i cu ruangah cun a ule zong nih an rak rem phah lonak kha a si. Dawtnak a khahnak inn i a rak ṭhangmi pa cu harsatnak tampi a ton ko zongah lehrul cham duhnak thinlung a nei lo. Pahnihnak kan hmuhmi cu fapa tlau pa a si. A duh paoh in a um i a sual i a pa ro zong thih hlan ah hal phung a si lomi a pa ro zong a hal i a vak vai. Sihmanhsehlaw harsatnak a ton taktak tikah aw dawtnak a umnak hmun hi khoika dah a si ti ai fiang. Cucaah cun kan inn hi dawtnak in a khatmi inn a si maw? Dawtnak kan i peknak inn a si maw? Kan fale nih dawtnak an conak inn a si maw? Kan nupile nih kan dawtnak hna an conak inn a si maw? Hremnak inn ah dah kan ser? Buainak inn ah dah kan inn hi kan ser? Kan fale nih college an va kai tikah, sianginn an va kai tikah inn a ngaimi an si maw? Siloah inn he i hlat paoh kha ai ngeihmi chungkhar dah kan si? Inn ṭin a huam lomi fale kan neih a si ahcun there is something wrong in our house. A si ko. Zeidak a chambaumi a um tinak khi si ko hnga. Cucaah tutan i family week ah a pakhatnak bik ah kan chungkhar ah bet deuh hna usih law kan chungkhar ah chia deuh hna usih law ti ka duhmi cu dawtnak a si. Fale tampi khi hei si kho selaw minung hei si ṭhan law atu an hringtu na nu le na pa hi an fa si na duh maw ti hna usih law ka duh lo a timi an tampi lai. Kan fale nih kan fale an hong chuah cu an kan thim ruang a si lo. Bawipa nih kanmah zohkhenh ding le dawt ding in a kan pek caah kan fale an rak chuah kha a si. Kan fale zong mifim fim mirumrum tefa si nan duh ko lai nain Bawipa nih na nu le na pa zohkhenh ding le take care ding ah dakaw na nu le na pa fa an ser ve cu. Cucu kan philh piak hlah u. Kan chungkhar a dam deuh lai tiah ka ruah. Nursing home ah mah le mah zong ai thei ti lomi tarnu pakhat a um. A vapa nih hin nithum ni zingka nazi pahra paoh ah a nupi cu a rak ve i breakfast hmunkhat te an ei ṭi. Nan a thluak a tlau tuk cangmi a si tikah a nupi nih a va a si le si lo zong kha thei lo. Voikhat cu nurse nu nih cu a vapa cu appointment ah a va kal i nazi cu a zoh lengmang ni thum ni si. Tuna piu nu cu a hal rianrang tein rianrang tein appointment na ka limpi kho hnga maw a biapi tukmi ka nei a ti. Tuna piu nu nih khan a um kho ve lo i zei ko dah cu tluk biapi mi na neihmi cu si tiah a ti. A ti a chimmi cu ni thum ni zinglei nazi pahra paohpaoh cu ka nupi he kan i ching breakfast kan ei ti caan a si. Ka kal lo a nga lo ti kha si. Na nupi cu zei bantuk dah a si tiah tuna piu nu nih a hal tikah thluak zawtnak fakpi a tuarmi, a thluak zong nih ai cinken kho ti lomi, a va ka si ti zong a ka thei ti lomi a si, mizaw a si. Nursing home ah an chiahmi a si tiah a ti. Ya, ma cucu na nupi nih nangmah na si zong an thei lo, a va na si zong an thei lo. Zei ruangah dah a lungfim ti lomi he breakfast va ei ti cu cu tluk cun na caah a biapi tiah ka hal a ti. Nurse nu nih a ṭialmi si hi ca hi. I a ka lehmi cu ka nupi nih a ka theih le theih lo kha biapi a si lo. Keimah nih ka dawt tukmi a si ti kha ka theih a ti. Dawtmi hna, Bawipa nih na nupi hi a tlamtlin lonak tampi bu tein zohkhenh dingah a ka pek ti nai fian ahcun a sining te khan na dawt ko lai. Na va zong hi Bawipa nih mi santlai lo te pei zohkhenh dingah a ka fial hi ti kan i fian ahcun a sining te khan na cohlan khawh ko lai. Kan nupi le kan va le an lungtlin kan lungtlin deuh lo ruangah midang a ṭha deuh hnga maw ti kan kawl a si ahcun ka va a laih theih lo tuk caah a laih thei deuhmi ka kawl lai va ti law a laih thei deuhmi cu na hmuh taktak men lai nain ziadang le sining dang ah na va hnakin a zual kho men. Zei ruangah minung paohpaoh ahohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Kan tlamtlin lonak i hmuhpiak si loin chungkhar kan i remnak le kan i dawt khawhnak hnga ding ahcun kan tlamtlinnak zawn i hmuhpiaktu kha Bible nih a kan cawnpiakmi le a kan fialmi a si. Zei ruangah Jesuh Khrih nih cun thil a zoh tikah thil ai dawhnak in a hmuh. Thil a ṭhatnak in a hmuh. Pathian zong nih a kan ser tikah a ṭha tuk tiah recommend a kan pekmi kan si. Pathian hmanh nih a ṭha a kan timi kanmah le kanmah zei ruangah dah sual kan i kawl? Zei ruangah dah kan tlamtlin lonak kan i kawl chungkhar ah? Kan fale zong an i dawh ruangah, an thiam ruangah, an ṭhat ruangah kan dawt hna a si awk a si lo. Bawipa nih nangmah kut te ah ṭhang dingin zohkhenh dingin an pekmi na si ca tu ah ka fale cu kan dawt ding hna si. Chungkhar i a pahnihnak ah kan chungkhar ah sanh ding a biapi ko rua tiah ka ruahmi cu bia i ngaihpiak khi a si. Bia i ngaihpiak. I chawnh caan kan nei lo. Kan chim lengmang mi cu kan fale zong nih ka busy tuk ka busy tuk ti si. Nu le pa zong nih kan i cawn ka busy tuk ka busy tuk kan ti chungkhar ah bia kan i ngaihpiak ti hna lo. I chawnhnak, i biaknak kan tuah khawh lo tikah chungkhar thinlung ai khat ti lo. Thinlung ai ṭhen dih. Kan theih bikmi bia hi zeidah a si chungkhar ah? Kan i ngaihpiak bikmi bia hi zeidah a si? A phunzaimi aw kan theih peng a si ahcun kan chungkhar dihlak kan dam lai lo, kan dam kho hrimhrim lai lo. Adam le Eve zong kha a thi man rak i palh tukmi cu zanlei sang fate Pathian cu lam a rak leng i Pathian bia an rak thei lengmang ko nain A karlak ah rulpi nih Eve kha bia a ruah tikah Pathian bia hnakin rulpi bia kha ngaih ai thim deuh. Cu tikah cun an ngeihmi bia cu pei ai palh cang cu. Zeitindah Pathian duh ning in an nun khawh ti hnga? Pathian duhning lengin an chuah tikah Eden dum in chuah an tonnak kha a si. Daniel cauk kan rel tikah ramdang ah sal ah an tlaihmi hna a si i ramdang siangpahrang pa kha service tuah dingin anih le a hawile cu training an pekmi hna an si. Sihmanhsehlaw Daniel nih a tlolh lo i a tuah pengmi cu Jerusalem lei hoi in a sertu a Pathian kha nikhat ah voithum lengmang a biak. A aw a ngaih. Kan ngaih hmasami aw hodah a si? Kan ngaih bikmi aw hodah a si? Bawipa aw nih a kan hruai lo ahcun kan chungkhar hi Bawipa aw a len peng lo a si ahcun kan chungkhar hi kal sual a fawi tuk, palh sual a fawi tuk, i ṭhencheu a fawi tuk. Zei aw dah kan ngaih? Nu le va teh bia kan i ngaihpiak maw? Bia kan i kan i ngaihpiak maw? Filipi dal hnih caang thum in caang li ahcun zeitindah kan cawnpiak ti ahcun pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u a ti. Cucu Khrih i a neihmi lungput a si. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah vaa ruat hlah u. Cun midang hmuhning, duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha i ruat hlah u. Cucu nawl ngeih, i ngaihpiak timi a si. A phuih in a group in rianṭuannak ah zeidah nai harh bik tiah rak ka hal hna selaw ka leh dingmi hna cu mah duhnak lawng bak chim a hmangmi peng, mah duhnak lawng bak dirpi ai tim pengmi minung he rianṭuan a har bik tiah kan leh men hna lai tiah ka ruah. Midang aw ngaih a hmang lomi, midang nih teh zei lei dah an hoih ti zoh a hmang lomi he rianṭuan ṭi tluk i a harmi a um lo. Cucu a har bik pakhat a si tiah ka ruah. German D. Alberti an timi pa hi Baptist minister pakhat a si i Portland, Oregon ah voikhat cu Pathian rian ka ṭuan lio ah ka rak ṭin a ti. Ka rak ṭin i cu lio ah cun Tarang pa nih na ka bawm kho maw? Ka rawlṭam tuk, tangka na ka pe kho maw tiah a ka hal ti. Kai dap kai dap i tangka fangkhat hmanh kai ken lo ti. Ah, zaangfahnak ten rak ka hngak rih lo, ATM ah ka va kal ta lai i phaisa ka va thauh lai i ka rak kir lai kan pek lai a ka ti. Ka ti ti. Hei, midang bantuk na si ve ko lai. Na rak kir ti lai lo tiah a ka ti ti. ATM ah cun ka va kal i tangka cu ka rak ka chuah i ka pek a ti. Kha, kei cu midang he kai lo lo kan pek lai kan ti si ko lo maw? Atu zeitindah na feel tiah ka hal a ti. Ka hal tikah a ka timi cu nihin ni ah hin nangmah he kan i chawnh tikah a ti. Midang pakhat ah minung pakhat ah ruah ve ka si ti kai hngalh a si. Voidang i ka pawngkam i a rami nih cun minung pakhat in an ka chawn bal lo. Sinain nang nih cun minung pakhat ah na ka ruah. Minung pakhat bantukin ka aw na ka ngaihpiak. Minung pakhat bantukin ka chimmi na ngei tiah a ka ti a ti. Biangaihpiak kan ti tik belte ah Ruah ciami he bia kan i ngaihpiak lo a ṭha. A hlei in nu le va karah bia kan i ngaih tikah mu. Kan nupi le kha rianṭuannak in thinhang ngai in a rak lawi hnga. Cuticun dawh anih nih ka manager nih cuticun dawh a ka ti cu rianṭuannak ah ka sual lomi kha a ka ti. Cu lio ah judgment pek phun in bia na ngaihpiak ahcun khakha a thinlung zeitik hmanh ah dam kho lai lo. Na manager cu cutin hme na ti lo cu, khati khan hme na rak ṭuan lo cu timi bantuk khi taya tu ci bantuk i bia ngaihpiak kha chungkhar ah hin kan ti duhmi a si lo. Kan fale tampi zong nih zei ruangah dah nu le pa bia an kan ruah duh tawn lo ti ahcun an chim le cangka in dakaw kanmah nih a phi pek kan timh peng hna. An bia ngai ta loin an kan chimh le cangka cutin va ti lo si ko cu tiah kan ti peng tik hna kan fale nih an celh lo nu le pa hna. Bawi Jesuh Khrih hi mizaw nih an fuh tikah an bia a ngaihpiak ta hna. Zeidah kan tuahpiak lai tiah a hal ta hna. Kum 12 chung thi a chuak cangmi nu zong kha Bawi Jesuh Khrih he bia nih ruah manh lo tikah a va kal i a puanki a va tongh tikah Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Ho nih dah a ka tong? Ya Pathian fa si ṭung a thei hnga lo maw? A theih ko. Zeidah tuah tiah cun minu cungah attention a pekmi kha a langhtermi a si dawtmi hna. Chungkhar kan damnak ding caah Bawipa bia a ngaimi kan si lawng si loin pakhat le pakhat bia ai ngaihpiakmi kan si ding hi a biapi tuk hringhran. Cucu a pahnihnak L. A pathumnak cu learn ti si. Cawn. Minung paohpaoh cu kan thih tiang a cawng dingmi kan si. A cawng peng dingmi kan si. Jesuh Khrih zong nih cawnnak biapi tuk ah a rak ruah caah kum thum chung vawlei ah a rak ra i zultu kha a rak auh hna i a pawng ah a chiah hna i a cawnpiak hna. Bia in a cawnpiak hna, caancaan ah a tuahsernak in a cawnpiak hna. A caancaan ah amah nih an sinah a va kal i mizaw a thimi tiang zongin a va thawhter. Jesuh Khrih cawnpiaknak hram kan zoh tikah hika hin ai bun tiah biblical scholar cheukhat nih cun an ti. Mark dal hra cang 40 le cang nganak. Vulei i ka rat hi mi nih rianṭuan piakmi si awkah ka ra lo, rianṭuan piaktu si awkah ka ra ti kha Jesuh Khrih i a cawnpiakmi le a tuah taktakmi cu a si. Na nupi nih rianṭuan piak peng kan i timh sual ahcun vale hna kan palh taktak lai. Nupi le chuanmi rawl lawng te ei kan i timh peng a si ahcun kan palh taktak lai. A caan caan ahcun kanmah chuanmi rawl kha kan nupi le kan eiter hna caan a um ve awk a si. Learn. Zeihmanh kan thiam lo, a cawng ṭi peng ding kan si, a cawng peng ding kan si. Kan fale tu cu sianginn ah kan thlah hna, het fimthiamnak kan cawnter hna nain nu le pa nih pawngkam in siseh, carelnak in siseh, Bible carelnak in siseh, Jesuh Khrih nunzia in siseh, cawn le ṭhan kan i timh lo ahcun kan chungkhar hi a dam lai lo. Kan cawn a hau. Rawlchuan te hna cu pa rian a si lo tiah hlan lio ah rak ti a si. Hlan lio rak ti chan ahcun chungkhar vialte ca i rianṭuantu hi pa lawng an rak si. Nihin chun ah a ngah ti lo. Kut a neimi le ke a neimi paohpaoh nih rian kan ṭuan lawng ah hin chungkhar ai cawm kho menmen kan si. Cucaah cun rawl na rak chuan bal lomi phung kha nai tlaih peng ahcun zeihmanh cawn nai tim lo tinak a si. Thil na bil bal lomi phung kha nai tlaih peng i thil suk zong nai timh bal lo, thil bil zong nai timh bal lo ahcun cawn ai tim lomi minung na si tinak a si. Na nupi ca i ṭuanpiaktu tu kha si i tim deuh. Na va caah ṭuanpiaktu tu kha si i tim deuh law chungkhar a dam hrimhrim lai. Cucu Jesuh Khrih nih a kan chimhmi a si. Midang nih rianhmi si dingah kei cu ka ra lo i midang riantu ṭuanpiaktu si awkah ka ra tiah Jesuh Khrih nih a kan chimh. A donghnak bik L cu lead ti a si, lamhruai a si. Zeitindah lam kan hruai hna lai? Kanmah hmanh pei hruai kan hau cu a hmaan. Hruaitu kan nei. Bawipa Jesuh Khrih kan nei. Thiang Thlarau bawmtu kan nei. Kan pawngah a um zungzalmi an si. Billy Graham nih a thih hlanah ca pakhat te a rak ṭial i cu a ṭialmi ahcun tahchunhnak pakhat a pekmi hruaitu he nun, thlarau he nun zeitluk in dah a nuamh ti a pekmi kha zei ah dah a tahchunh tiah cun beach timi pinle pawl mu beach a um bal lonak hmun ah ti Indian pa pakhat a kal a ti. Rili a hmuh, va ai chokmi a hmuh hna, tlang a hmuh hna, ai dawh tukmi kha a zoh tikah ai nuam tuk. Ai nuam tuk i a zungzal in um ning law phan ning law ti a duh a ti. Ai nuamh tuk tikah a sia a herh tukmi cu anmah khua i a um vemi a hawile le a chungkhar kha a sia herh tuk te. A sia herh tuk caah zeidah a tuah tiah cun dur nganpi a lak i cu rili ti cu a than i hi tluk a nuammi nunnak hi ka chungle zong nih ka dawtmi hna zong nih tep ve hna seh ka phurh hna lai tiah a ti a ti. Rili ti cu a phurh hna nain rili nih a pekmi nuamhnak kha tidur chung a ummi rili ti ah a um lai tiah nan ruat maw? Ruat hlah. Nangmah pumpak nih Bawi Jesuh Khrih na zulh ve lawnglawng ah hin Khrih sinin a rami daihnak le hnangamnak le nuamhnak nangmah pumpak nih thlarau hruainak in na zulh i na kal lawnglawng ah hin cu thlarau hruaimi minung si cu zeitluk in dah na hna a ngam ti khi na ton dingmi a si dawtmi hna. Cucaah chungkhar ah nu le pa cu hruaitu kan si tikah nu le pa a kan hruaitu hi Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau hruainak ah cun nu le pa kan i lawmh bantukin kan fale kha tidur put si loin rili ti kha thanzau i fale inn ah pek si loin cu rili chungah cun rili i a nuamhnak an teh khawh ve nak hnga ding caah kan fale phakpi kha hruai a si. Dawtmi nu le pa hna, Maikah chungah zeitindah a kan cawnpiak ti ahcun nu le pa i rian taktak cu Pathian a ṭihmi tefa neih kha khakha kan rian taktak Pathian nih a kan fialmi kha a si. Anthony Robbins timi pa nih hin marriage box timi a ṭial i ka nunnak ah a ka cawnpiak tukmi a si caah ka kalnak poah ka chim. Tuzing zongah nolh ka duh. Cu marriage box ah cun zeitindah ṭial tiah cun minung tampi nih chungkhar ser timi hi an lungfian ning ai palh a ti. Bawm pakhat khi um selaw cu chungkhar sernak bawm cu dawtnak zong a tling lai, zawnruahnak zong a tling lai, ngaihthiamnak zong a tling lai i kai lak lai i ka duhmi paoh ka hman lai tiah minung tampi nih ruat in chungkhar an ser a ti. Kha ka nolh ṭhan lai mu. Chungkhar ser kan rak i palh tawnnak a ruang cu a ti. Chungkhar hi bawm pakhat bantuk ah kan ruah i cu bawm chungah cun dawtnak a khat, zawnruahnak a khat, ngaihthiamnak a khatmi bawm kha ka tin co cang caah cu chung i ta cu ka herh caan poah kai lak lai tiah minung tampi nih chungkhar kan ser a ti. A taktak ahcun chungkhar ser kan timi cu cu bawmpi ahcun zeihmanh a um lomi khi a rak si ti. Chungkhar kan ser ka cu bawm ah zeihmanh a um lo ti. Sihmanhsehlaw aho nih dah cu bawm cu a khahter lai ti ahcun nangmah le keimah nih kan khahter lai ti. Dawtnak kha kan lak lai i cu bawm ahcun kan sanh lai. Zawnruahnak kan lak lai i cu bawm chungah cun kan sanh lai. Ngaihthiamnak kan lak lai i cu bawm chungah cun kan sanh lai. Midang ca i tuar innak, tuar in duhnak kan lak lai i kan sanh lai. Kan sanh lengmang tikah kan i ṭhitumnak a sauh deuh deuh paoh ah cu bawm cu a khat chin lengmang ding a si a ti. A latu maw na si? Sanh ai timmi dah na si? Chungkhar ah kan baumi a um sual ahcun kan chungkhur khar ah hin dawtnak sat hna usih. Bia i ngaihpiaknak sat hna usih. Cawn duhnak lungthin sat hna usih. Thlarau Thianghlim i lamhruaimi zulh duhnak lungthin sat hna usih. Nan zapite Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Atu ahcun kan catlap tete i kan ṭialmi a ṭial duhmi kan um a si ahcun makha kan upate nih rak kan kholhpiak hna u law kan senior pastor nih thlacamnak a kan neihpiak lai. Zeihmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa misual hna nih a kan canter dah ngai. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a khammi kan si caah kan caah thi a thlet caah Khamhbawi he kan i naih. Ka fa dawtmi hna tiah a ṭang ah kan um lai. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a kammi kan si caah kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Kan bawi a lang ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a khammi kan si caah. Siacun mah hihi hi vialte nih hin thawngṭha chimtu kan pastor nih a chimmi nan thinlung te ah nan i chiahmi nan ruahmi si nan duhmi siter nan duhmi nan chungkhar ah pumpak cio ah ka herh bik kan herh bik tiah nan ruahmi nan ṭialmi si. Mah hihi a kan ṭialtertu thawngṭha chimtu pastor nu sinah nan ṭialmi si lo. Khrihfabu sinah nan ṭialmi a si lo. Bawipa sinah nan ṭialmi si. Hallelujah. Bawipa sinah kan ṭialmi si. This means you are pouring your heart, your broken heart to the Lord. Thinlung dihlak in Bawipa sinah na thletmi a si. Na sining dihlak in Bawipa sinah na phuan i na bawmhmi a si. Keimah nih, thawngṭha chimtu nih, pastor vialte nih kan tuah khawhmi samfa tiam hmanh um lo. Kanmah sinah nan chimmi si lo, Bawipa sinah na chimmi si. Bawipa sinah na phuanmi si. Pathian hmai ah na bunghmi si. Bawipa nih in theipiak hram ko seh. Zaangfahnak tein kan dihlak in kan dir lai i dai tein kan um lai. Keimah nih thla ka cam lai. Cun zaangfahnak tein dir sawsawh zong si lo kan ṭang te ah hitihin hitin kan ṭang te ah Bawipa kan kut te kha hitihin kan ṭang kha i domh ta usih law Bawipa sinah kan sining vialte bung ta usih. Kan bungh dih lai. Bawipa sinah kan pekchan hna lai. Hallelujah. Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah na bia in, na hla in, thlacamnak in na kan cawm i Bawipa hmunhma na lak caah kan i lawm tuk hringhran. Atu caan ah hin Bawipa hi vialte na fale nih hin na ke hram ah kan rak ra. Pumpak cio nih kan herhmi, chungkhar nih a herhmi Bawipa a theitu cu nangmah na si. Hi vialte na fale nih hin Bawipa kan Pathian, kanmah le kan sining cio in kan sining na ke hram ah kan rak bungh cang. Thiang Thlarau kan in sawm. Pakhat cio nih kan in herhmi Bawipa kan Pathian a theihtu cu nangmah na si. Hi vialte na fale nih hin Bawipa hi vialte ca hi nan ke hram ah an rak bungh cang hi. Bawipa kan Pathian Hezekiah siangpahrang cu Bawipa Assyria siangpahrang nih ca a rak pek i Hezekiah siangpahrang na Pathian cu i hlenter hlah. Keimah sinah kun cang law himnak kan pek lai. I hlenter hlah tiah ca a kuat i Bawipa kan Pathian Hezekiah siangpahrang nih keimah nih ka tuah kho ti lo, ka thazang nih a tlinh ti lo i ka ralkap le ka ngeihchia ka thazang ka ṭhawnnak nih a phan ti lo tiah a hmuh i Biakinn thiang ah a kalpi i nangmah hmaiah catlap kha a phozar i Bawipa nangmah sinah bawmhnak a hal. Kha Assyria siangpahrang nih a pekmi ca kha Bawipa nangmah an relter na hmaiah a rak chiah kha Bawipa kan Pathian tuchun ah hin kan theihpiak law hi vialte na fale nih hi kan rak chuahpimi hi kanmah le kanmah kan mual kan i phoh a si lo. Kan pasal, kan nupi, kan fale mual kan rak phoh a si lo. Chungkhar mual kan rak i phoh a si lo. Bawipa na ke hram ah kan ra. Bawipa na ke hram ah kan ra. Pumpak cio kan tlin lonak le kan herhnak aa dang dih. Kan tonmi harnak aa dang dih. Kan ruahmi le kan chungkhar cio ah Bawipa kan tonmi hi aa dang dih. Ai khatmi zong tampi kan um lai i ai dangmi zong tampi kan um lai. Bawipa kan Pathian tuchun ah hin kan harsatnak le kan ngaihchiatnak le kan buaibainak le Bawipa kan chambaunak vialte kan herhmi na ke hram ah kan rak chuahpi kan hmuhpiak hram ko. Pakhat cio nih Bawipa kan Pathian aw kan herh baumi vialte kan hmuhpiak law kan theihpiak hram ko. Ṭhenkhat cu Bawipa kan Pathian a pasal he tlam a tling lomi kan um lai i a nupi he tlam a tling lomi kan um lai i Bawipa kan Pathian nuva karlak ah i theihthiam lonak a ngeimi zong tampi kan um lai i Bawipa fale cawnpiak zia a thiam lo in ngeichia in lungrethei in ummi zong kan um lai i fale ṭhihruai zia thiam lo in lungrethei in ummi zong kan um lai i Bawipa kan Pathian fanu fapa nih ngeichiattermi mitthli tlaktermi zong tampi kan um lai i Bawipa kan Pathian Bawipa chungkhar ah hin tangdornak thinlung ngeih khawh loin puarhrannak lungthin a ngeimi zong kan um kho lai i Bawipa kan Pathian aw aa velhmi zong kan um kho lai. Maw kan Pathian chungkhar cio ah hin ngeichiatnak a tongmi zong kan um lai i Bawipa lunglawm tein a kal khomi zong kan um ko lai. Bawipa fanu fapa a hlam tukmi zong kan um lai. Fa ngei a duhmi zong kan um lai i kan Pathian Bawipa chungkhar a nuam tein khuasak a duhmi lawngte kan si ko lai. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin nangmah kan in sawm ṭhan. Pumpak cio harnak a kan theihpiak hram ko. Bawipa. Chungkhar cio kan derthawmnak kan theihpiak hram ko Bawipa. Na thawngṭha kan theih bantukin a nupi a dawtu, a pasal tang a dawrtu, a pasal a dawtu, fanu fapa dawtu kan si. Bawipa kan Pathian aw, chungkhar kip ah hin, nuva karlak ah hin dawtnak hri kan serpiak law. Nawlngaihnak, tangdornak, dawtnak in kan i ṭem chih khawh nakhnga Bawipa kan Pathian tuchun ah hin fa ngei kho lomi hna zong nih fa an ngeih khawh nakhnga ding caah Bawipa kan Pathian aw fanu fapa cawnpiak zia a thiam lomi nih cawnpiak zia kan thiam khawh nakhnga ding caah fimnak zong kan herh i Bawipa kan Pathian aw pumpak cio ah hin tu caan ah hin a dam lomi zong tampi an um lai. Zawtnak phunkim nih a ṭem chihmi zong tampi kan um lai. Hi zawtnak in ṭemṭawnmi vialte chungin kan luat i Bawipa puarhrannak le nawl ngeih lonak le Bawipa kan Pathian aw zumh awk tlak lo sinak in a phunphun in Satan ṭemṭawnnak vialte chungin kan luat khawh nakhnga Thiang Thlarau kan bawm hram ko tiah kan in sawm. Pakhat cio nunnak ah chungkhar kip ah Bawipa Thiang Thlarau in kan hnemh law Bawipa hung kan bawmh law teitu ah hung kan ser hram ko tiah kan in sawm. Na thluachuahnak ram ah kan lupi law na biatak chungah kan lupi hram ko tiah kan in sawm. Thinlung taksa thlarau damnak le ṭhawnnak he na biatak chungah kan lupi law a nuammi chungkhar, a nuammi nuva, a nuammi u le nau, pa le fa, nu le fa, thluachuakmi chungkhar a kan ser law Bawipa cuticun na biatak ram a kan lupi law Thiang Thlarau in kan ṭhang law pakhat cio nunnak ah thlarau mei alhter law Bawipa ngaihthiamnak nun in kan thuam law Bawipa tangdor nun in kan thuam law lungsau thinfual nun in kan thuam law peknak nun in kan thuam law thlacamnak nun in kan thuam law thangṭhat nun in kan thuam law dawtnak nun in kan thuam hram ko tiah kan in sawm. Pumpak cio in na ke hram ah kan rak chuahpimi kan rak bungmi vialte kan cohlan piak law pakhat cio Khrihfabu pi chungkhar kip damnak caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ṭhut loin kan caan donghnak lei kan panh hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Tuchun a tlang thiang ah siseh, online in siseh, thinlung dihlak, sining dihlak, ruahnak dihlak in Pa Pathian hmai ah chuah in hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in Bawipa Pathian hmai ah thinlung sining dihlak bung in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak umpinak hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.